Croeso cynnes i'r oedfa foreol, a hynny ar ddydd arbennig yn ein calendar eglwysig fel Cristnogion, wrth i ni ddathlu a chofnodi gorymdaeth fuddugoliaethus yr Iesu i Jerusalem ar Sul y Blodau. Fe ddechreuwn ein hyddoliad gydag emyn amserol elfed sy'n holi pwy sy'n dod i Salem dref, Iesu'n llywydd, teimwn ar ei lwybrau ef gangau'r palmwydd, rhoddwn iddo barch a chlod mewn hosanna, atom ni mae heddiw'n dod. Halleluia. Mae hanes yr Iesu a'i orymdaeth fawr i Jerusalem wedi groniclo gan bob un o'r 4 efengylydd, sy'n dangos pwysigrwydd ac arwyddocâd y digwyddiad ym mywyd yr Iesu a'i hun ac i ni fel ei ddilynwyr hefyd. Cawn glywed fersiwn Mathew nawr, fel y ceir yn yr 11 bennod ar 20 o'i efengyl. Pan ddeithant yn agos i Jerusalem a chyrraedd Bethfage a mynydd o'r Olewydd, anfonodd Iesu 2 ddisgybl, gan ddweud wrthynt, ewch i'r pentref sydd ger erbyn echwi, ac yn syth fe gewch asen wedi'i rhwymo, ac ebol gyda hi. Gollyngwch hwy a dewch â hwy ataf. Ac os dywed rhywun rhywbeth wrthych, dywedwch, y mae ar y meistr ei hangen, a bydd yn ei rhoi ar unwaith. Digwyddodd hyn fel y cyflawnwyd y gair a lefarwyd trwy'r proffwyd. Dywedwch wrth ferch Seion, weled y frenin yn dod atat, yn ostyngedig ac yn marchogaeth ar asyn, ac ar ebol, llwdn anifail gwaith. Aeth y disgyblion a gwneud fel y gorchmynodd Iesu iddynt. Deithant ar asyn ar ebol ato, a rhoesant ei mentyll ar ei cefn, ac eisteddodd Iesu arnynt. Teimlodd tyrfa fawr iawn ei mentyll ar y ffordd, ac yr oedd eraill yn torri canghennau o'r coed ac yn ei teini ar y ffordd. Ac yr oedd y tyrfaoedd ar y blaen iddo a rhai o'r tu ôl iddo yn gweiddi, Hosanna i fab Dafydd, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, Hosanna yn y goruchaf. Pan ddaeth ef i mewn i Jerusalem, cynhyrfwyd y ddinas drwyddi. Roedd pobl yn gofyn, pwy yw hwn? A'r tyrfaodd yn ateb, y proffwyd Iesu yw hwn, o Nazareth yng Galilea. Aeth Iesu mewn i'r deml, a bwriodd allan bawb oedd yn prynu ac yn gwerthu yn y deml. Taflodd i lawr fyrddau'r cyfnewidwyr arian, a chadeiriau'r rhai oedd yn gwerthu colomenod,
a dywedodd wrthynt, y mae'n ysgrifenedig. Gelwir fy nhi i yn dŷ gweddi, ond yr ydych chwi yn ei wneud yn ogof lladron. A daeth deillion a chloffion ato yn y deml, ac i achawodd hwy. Ond pan welodd y prif offeiriad ar ysgrifnyddion y rhyfeddodau a wnaeth, a'r plant yn gweiddi yn y deml, Hosanna i fab Dafydd, eithant yn ddig. A dywed asant wrtho, a wyt yn clywed beth mae'r rhain yn ei ddweud? A tebodd Iesu y dwyf. Onid i chi erioed wedi darllen? O enau babanod a phlant signod o'r peraist fawr i ti dy hun? Yna gadawodd Iesu hwy ac aeth allan o'r ddinas i Fethania, a threuliodd y noson yno. Gweddiwn. Dyw a thad ein harglwydd Iesu, fe gofiwn yn arbennig y dydd heddiw am yr ymdaith fuddugoliaethus dy fab Iesu i mewn i Jerusalem, yn ostyngedig, yn eistedd ar gefn Ebolasyn, a hynny i achub ei bobl. Wrth sylweddoli maint y cariad a ddatguddiwyd ynddo ef, ni allwn lain a rhyfeddu, a bloeddio gyda'r dorf, bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd, a Hosanna yn y goruchaf. Ond pan gofiwn ac ystyriwn faint ein aneilingdod dan heiddiant o'r cariad hwnnw, ni allwn lain a chywilyddio chwaith, ac erfyn am faddeiant a thrigaredd. Ti sydd wedi ein caru, cyn llunio'r byd a chyn lledu'r nefoedd wen. Cynorthwya ni yn awr i gadw ein calonnau yn agored i dderbyn yr Iesu fel brenin ac arglwydd ein bywydau, a gwared ni rhagweiddi ei foliant yn ystod awr ei boblogrwydd mawr yn unig, ac yna ei wadu fel y dorf drachefn gan weiddi croeshoeli eref. Ond heddiw, fe gofiwn am arwydd o cad ac ystyr arbennig y dydd hwn yn ein hanes fel Cristnogion, am holl bwrpas a diben taith yr Iesu i gyfeiriad Jerusalem, ac am bwysigrwydd yr wythnos fawr sanctaidd hon sy'n ymagor o'n blaen ni heddiw. Derbyn ein gweddiau cyhoeddus yn awr o arglwydd, ynghyd â deisyfiadau cudd ein calonnau, am i ni ofyn y cyfan yn enw yr hwn a ddaeth ar sil y blodau cyntaf hwnnw, i achub a rhyddhau ei bobl o gaethiwed, ofn a phechod. Amen. Un o amynau mawr cymanfaoedd y plant llawer dydd yw hwnnw o eiddo Nantlais sy'n gofyn pwy all beidio canu moliant iddo ef y mae brenin Sion wedi dod i'r dref. Mae'n disgrifio golygfa sil y blodau cyntaf wrth i'r dorf teini ei gwisgoedd a thaflu cynghennau'r palmwydd ar y ffordd.
Fe dderbyniodd ein harglwydd Iesu groeso tywysogaidd i mewn i Jerusalem ar Sul y Blodau cyntaf hwnnw. Yn wir, cafodd gymaint o groeso nes bod y digwyddiad yma yn unigryw yn hanes ei fywyd. Beth oedd ystyr ac arwydd y cad y dyrchafu mawr yma o'r Iesu gan y dorf tybed? Mae'n rhyfedd nad oedd y peth wedi digwydd ynghynt, achos roedd yr Iesu wedi achau llawer cyn hynny. Roedd e wedi bwydo miloedd a phrygethu yn effeithiol a phoblogaidd i'r tyrfaoedd, gan gysuro a chynnig gobaith newydd i'w randawyr. Yr Iesu ei hun oedd wedi bod yn gyfrifol am ffrwyno'r ymateb o'r boblogaidd i'w weinidogaeth. Gyda gallu anghyffredin, roedd e wedi llwyddo i osgoi a'i thafiaeth o ran ymateb y dorf i'w boblogrwydd. Mae llawer i berson mewn bywyd yn byw i ddibenion eu hichelgais eu hunain, gan chwilio am enwogrwydd ac anrhydedd eu cyd-ddynion. Nid felly ein harglwydd Iesu. Roedd e'n osgoi enwogrwydd ac yn cilio i'r unigeddau yn aml ar ôl iddo gyflawni gwirthiau a sicrhau ffafriaeth a chlod y dyrfa. Doedd yr Iesu ddim yn rhoi pwyslais ar gymeradwyaeth a bri y byd hwn. Os rhywbeth, roedd y peth yn wrthyn iddo. Pan ddaeth y gymeradwyaeth honno, roedd yr Iesu yn gallu gweld tu hwnt iddi, a sylweddoli gyda deigryn yn ei lygad, nad oedd yr awr boblogaidd yn mynd i barhau yn hir iddo. Beth bynnag am hynny, canolbwyntio ar ei ddyrchafu ymhlith trigolion Jerusalem roedd am wneud yn ystod yr oedfa hon, ac aros gyda gorfoledd a llawenydd yr achlysur arbennig hwn, ac awgrymu, yn gyntaf, bod Crist yn cael ei ddyrchafu mewn lle daearyddol, bydol, sef yn Jerusalem. Yn ail, ei fod yn cael ei ddyrchafu mewn lle ysbrydol, crefyddol, sef yn y deml, ac yn drydydd, ei fod yn cael ei ddyrchafu mewn lle personol, unigol, sef yng nghalonnau ei bobl. Felly yn gyntaf, Crist yn cael ei ddyrchafu mewn lle daearyddol, bydol, yn Jerusalem. Dychmygwch yr olygfa wrth i'r Iesu farchogaeth yn fuddugoliaethus i mewn i Jerusalem. Pam caniatáu yr orymdaeth gyhoeddus a phenodol yma tybed? Achos wedi'r cyfan, nid hap a damwain yw'r un digwyddiad y mywyd yr Iesu. Yn sicr, roedd yn weithred agored a chyhoeddus iawn, ac yn fodd i ddangos a datgan ei hunan ac ei fod wedi anfon oddi wrth ddiw. Fe gofiwch fod yr Iesu wedi marchogaeth i Jerusalem fel brenin, ond fe ddaeth fel oen y Pasg hefyd, fel aberth dros ei bobl. Roedd rhaid i'r fath weithred cael sylw addas a phriodol, doedd hi ddim yn bosib i'r un aberth mawr yn sylwedd yr holl gysgodau gyd, ac i'r un oedd hi dynnu ymaith bechodau'r byd i fynd i'r deml heb unrhyw sylw o gwbl. Felly, heb amheuaeth yn y byd, roedd yr Iesu wedi cyflwyno ei hun i'w bobl. Roedd e hefyd yn datgan ac yn hawlio'n gyhoeddus a'i awdurdod dros Israel. Fe, wedi'r cyfan, oedd mab Dafydd, ac etifedd brenhiniaeth yr Iddewon. Roedd y proffwydi wedi sôn amdano cyn ei ddyfodiad, dywedwch wrth ferch Sion, wele dy frenin yn dod atat, yn ostyngedig ac yn marchogaeth ar asyn ac ar ebol, llwdn anifail gwaith. Ac yn sicr, dyma'r ffordd y gafodd ei ddyrchafu yn Jerusalem. Yn ogystal ag edrych nôl a chyflawni'r hen broffwydoliaethau, roedd e hefyd yn edrych mlaen mwyn rhoi cip olwg i ni o'r dyfodol. Ac yn enwedig felly i'r digwyddiadau hynny oedd ar fin cael ei gwireddu ymhen yr wythnos yn ei hanes ei hun. Ie, yn sicr, roedd Crist wedi ei ddyrchafu mewn lleoliad daearyddol, bydol, yn Jerusalem. Ac ei symud ymlaen at yr ail bwynt trwy fam rannu â chi heddiw, sef yr Iesu yn cael ei ddyrchafu mewn lle ysbrydol, crefyddol, yn y deml, neu yn hermau ni heddiw, yn ei eglwys ei hun,
Roedd yr adeg hwn yn amser o dystiolaeth fawr ym yr Iesu a'i waith. Roedd pawb yn sôn amdano. Dylai hynny fod yn wers ac yn esiampl i ni gyd adeg y Pasg fel hyn. Ni sydd mor dywedog a diwedws y mae'n crefydd yn bywydau ysbrydol mor aml. Oes na reswm gennym i dystiolaethu dros Grist wrth eraill? Wel oes am o'n i, bob yr un ohonom sy'n honni hawlio ac arddel ei enw fel gwaredwr. Mae'n beth braf pan fo unrhyw ddisgybl nid yn unig yn fodlon nôl ebol asyn rhywun arall, ond hefyd yn fodlon teini ei gwisgodd nhw eu hunain mwyn y meistr. Pan fo pawb yn gytun yn y gwaith ac yn llyfurio gyda'r un nod a diben mewn golwg, bydd brenin Sion wedi dod i'r dref go iawn i ddefnyddio'r ddelwedd o'r emyn i ni newydd i ganu. Mae'n arwyddocaol iawn fod yr Iesu wedi groesawu gan floeddiadau o Hosanna. Ystyr y gair Hosanna yw i achub neu i wared. Mae'n floedd i gyfarch y brenin, yn arwydd o deyrngarwch a ffyddlondeb. Mae hefyd yn weddi iddo fe ac yn weddi i ni. Yn weddi ar ein rhan ni ar ei ddiw gadw'r brenin, ac yn ddeisyfiad am iddo fe ein hachub a'n cadw ni. Beth am Hosannas ei eglwys heddiw? Roedd Roger Edwards yr Wyddgrug wedi crisialu'r peth yn gofiadw iawn, oer ein serch a gwan ein ffydd, ein Hosanna'n ddistaw sydd. Ond ei fydde fe'n wych o beth i ni gyd blwyddio ein Hosanna'n uchel ein llef heddiw. Mae'r Hosanna'n amlwg iawn yn y fendydd sy'n rhan o waedd y dorf, bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd, Hosanna yn y goruchaf. Beth am i ni wrando ar ber Hosanna enwog a manwy, yn ei emyn cyfarwydd, melys ydyw cywair a'n telynau glân. A dyma ni wedi cyrraedd y pwynt olaf rwyf am adael gyda chi heddiw. Nid yn unig mae Crist yn cael ei ddyrchafu mewn lle daearyddol, bydol, ac mewn lle ysbrydol, crefyddol, ond mae'n cael ei ddyrchafu mewn lle personol, unigol hefyd, yn ein calonnau ni.
Roedd ei orymdaith fuddugoliaethus i mewn i Jerusalem fel rhyw fath o orymdaith i mewn i galon y credadun hefyd. Ar y diwrnod mawr hwnnw, roedd pirth y ddinas led y pen ar agor i'w groesawu. Farchogodd i Jerusalem heb yr un rhwystyr. Ydy pirth a drysau ein calonnau ni yn agored iddo heddiw? O birth dyrchefwch eich pennau, ac ymddyrchefwch ddrysau tragwyddol, a brenin y gogoniant a ddaw i mewn. A beth sy'n hyfryd i wybod yw'r ffaith i fod yn barod ac yn fodlon i ddod mewn, dim ond i nunne agor iddo. Dyw e byth yn defnyddio grym milwriaethus gan orfodi a mynnu dyfodiad, ond yn hytrach gydag addfwynder a chariad. Mae yna lot o sôn wedi bod yn ddiweddar am yr addasiadau ffilm a theatr o nofel Michael Morpurgo, War Horse, ond mae marchogaeth ar gefn ebol asyn yn hollol wahanol i hynny. Mae ambell frenin arall wedi gorfod defnyddio grym a gormes mwyn sefydlu teyrnas ar y ddeiar. Ond wrth gwrs, nid teyrnas daearol bydol sydd gan yr Iesu ar ein cyfer, ond yn hytrach un dwyfol arallfydol. Pwy sy'n gallu gwrthod croeso i un sy'n dwy'n llawenydd, heddwch, cyfiawnder, trigaredd a thangnefedd yn ei sgil? Felly, ar sul y blodau eleni, gadewch i ni ddathlu dyfodiad yr Iesu, ie, i mewn i Jerusalem, ie, i mewn i'r deml ac i'w eglwys ei hun, ond yn bennaf oll i mewn i'n calonnau ni. Os fe gaiff ei le, daw y ddeiar fel yn e. Ac fe ddeweddwn ni yn sain yr emyn buddugoliaethus hwnnw gan elfed, pwy sy'n dwy'n y brenin adref, pwy sy'n caru gweld ei wedd, pwy sy'n parchu deddfau'r goron ac yn dilyn llwybrau hedd. Hwn fydd mawr dros y llawr, dewch i'w hebrwng ef yn awr, gogoniant i'w enw. Amen.